عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في حلقة جديدة من كونساي جيم باي كاليفورنيا جيم. أنا سيف سيسي، جو سوي كوتش et formateur de coach في كاليفورنيا جيم. La rubrique صحيح من غلط اليوم باش نحكيو على لو سوجي يقول مادامني جو براتيك دو سبور جو بو مي بيرميتر باش ناكل نامبورت كوا. بون دون لابسولو اوكي كانك تعمل في السبور وما عندكش ان اوبجيكتيف تنجم تاكل نامبورت كوا اوكي. مي باغ كونتر سي فوز افي ان اوبجيكتيف précis كيما perte de poids ou la prise de poids لازمنا on fait très attention à ce qu'on mange. Sinon, vous pouvez vous entraîner très bien dans la salle وتخرجوا لبرا تاكلوا n'importe quoi ما تخلطوش les objectifs نتاعكم. شنو يصير؟ تطيحوا في دي موتيفاسيون، كي تطيحوا في دي موتيفاسيون توليو ما عادش تترينيو ونحن الحاجه هذه نحبوا نبعدوا عليها. Donc je vous conseille vivement de faire très attention à ce que vous mangez pendant على الأقل 5 jours. Et في الويكاند نجموا تاخذوا راحتكم وتاكلوا الحاجات اللي شايينها هكا. وهكاك vous restez sur les rails وتوصلوا les objectifs نتاعكم. Donc ننصحكم les amis باش تقعدوا actifs et vous respectez un régime alimentaire durant toute la semaine وتاخذوا راحتكم à la fin de la semaine. هذه هي كانت لا روبريك صحيح من غلط. نقابلوا في روبريك أخرى. في دقيقة نوتريسيون تاع اليوم باش نحكيو على لو فينيغر دو فيغ دو بارباري اللي هو الخل نتاع الهندي qui est considéré comme un atout de choix pour maigrir. Et là, personnellement, je le prescris très souvent. Pour sa composition très intéressante qui est riche en oligo-éléments qui m'a le calcium, qui m'a le fer. Il est aussi riche en fibres, il est riche en acide acétique et en minéraux et certaines vitamines. Et ثاني أهم حاجة عنده un effet coupe-faim, il نقصنا من الجوع. Donc ça va directement impacter la graisse du ventre. Par contre, il faut éviter de le boire sec وحده. Il faut diluer une cuillère à soupe معناها غرفة كبيرة في كاسمة avant chaque repas ب 20 دقيقة وإلا 30 دقيقة. Sinon, on peut assaisonner les salades نتاعنا بالفينيغر de figue de Barbarie. Alors, نصيحة فيتنس نتاع اليوم les amis باش تكون autour du muscle fessier. قبل ما نعطيكم les exercices pour optimiser votre séance de fessier نحبكم تفهموا معايا une petite logique وهكاك تنجموا تستعملوها في les exercices et les muscles اللي تحبوا تخدموهم الكل. Alors pour le fessier لازمنا نعرفوا les fonctions نتاعو. fonction الأولانية هي l'extension de la hanche. Donc les exercices نتاعنا لازم يكونوا فيهم extension de hanche كيما قاعدين نشوفوا في l'exercice هذا اسمه كابل كيك باك. fonction الثانية هي l'ouverture de la hanche. كما قاعدين تشوفوا هوني l'ouverture de la hanche pour travailler la partie externe du fessier. Fonction numéro 3 هي flexion de la hanche كما قاعدين تشوفوا زاده معنا في l'exercice هذايا اللي هو قاعد يخدم في le fascia lata. وكان تحبوا تعملوا une séance تمس tout le groupe du fessier لازمكم تمسوا les 3 axes اللي وريتهم. هذه هي كانت نصيحتي اليوم. نتقابلوا في نصيحة أخرى. كان عندك سؤال يخص الفيتنس ولا النيوتريسيون لي زيكسبير دو كاليفورنيا جيم يجاوبوك. ما عليك كان تبعث ميساج على الباج فيسبوك كاليفورنيا جيم. كل يوم نختاروا سؤال نجاوبوا عليه. وتوا جا وقت سؤال اليوم. La question du jour تقول ça fait très longtemps que j'ai pas pratiqué du sport وخايفة باش نرجع نعمل sport mais les courbatures. Oui, نجموا تخافوا من les courbatures كي ترجعوا تعملوا sport avec une intensité عالية, c'est normal. Mais هنا ce que je vous propose les amis, c'est de commencer avec une intensité متوسطة, خفيفة متوسطة. كيفاش نجم نعرف خفيفة متوسطة؟ C'est très simple. Imaginez que vous avez une échelle de 0 à 10. 0, vous sentez rien du tout en termes d'entraînement. 10, l'entraînement est très très intense. انتم لازمكم تكونوا entre 5 et 6. وهكاكا pendant les 2 semaines, vous allez reprendre l'activité physique من غير حتى des courbatures قويين برشا. دونك هذه هي كانت لا ريبونس نتاع سؤالنا تاع اليوم. كاليفورنيا جيم تربحك كل جمعة ان ابونمون بلو باسبور دو 3 موا. باش تشارك وتربح جاوب على السؤال اللي تلقاه كل يوم على الباج فيسبوك كاليفورنيا جيم.